Achingketa first year students, nührü apüm te nyangnyü atsa. Chünye sü ihsa class la anyichoba müya ihsanü nyichonung. Atsiba mübünyüla ihsanü anyichoba asang nyichoko, hütsüeko chünye lang thalinü ihsanü anyichoba müya nyichonung. Chünye ihsa yo lesson tsü yudsi hütsü nguchiti. Hütsüta linung, yudsi faith, yudsi faith, hütsü yo linung. Hiba hi Johan 20:24lanü 29, hütsüla ihsanü yukheh khüdu ngunung, hütsüsü ihsanü nyichonung ta hütsü müide. Thali hila ihsa yukheh lesson watra yukheh khüdu chonü lile, hütsüeko, hütsü ihsanü nyichoba khanglang, thalinü Johan 20la tu yoro, hütsüsü ihsanü nyichobanung. Hütsüeko chünye hila ihsa yo anyichoba tsü, chünye ihnü tu nyichonung konung, hütsü lile. Number khüdula, Christian yudsila tase aze ko amüi kehba Tsingrangba chah yudsire. Ihsanü abi chah müthapachinge, mahkhang müngunge yudsire. Hütsüeko, sürünü ihsanü Tsingrangba müngu müthapa tange ihsanü Tsingrangba chah yudsire. Anyüula, Christian yudsila, yudsirüti Tsingrangba chah yudsire, ko abi anyingchocho bekhyah apüm la lire. Sürünü Tsingrangba chah yudsiro, Tsingrangba-nü ihsa te nyingchoba tsü bekhyah apüm la litu lire. Asangula, yudsi khu ihsa künyang khümchonü ko longkyangnü lisohre. Ihsanü Tsingrangba chah yudsi khanglang, ihsa künyangnü, ang khümchonü ko longkyangnü ihsa lisohre konü ihsa lesson nü yore. Hütsüeko hila yukheh khüdu choliba tsü, nüu chah long mülango. Nüu chah long mülango ba hiba yukheh khüdu ihsanü yuchinung. Kukhi khüdula, arüh tutu jani shibülung konü nyümong khüdu, arüh tsati tsunü licho, arüh party tsunü, chungkya yangdaptanü künyang tanü arüh shibülungnü lide. Hütsüba bekhyah la, trezarü aikya khüdu, azarü trezarü aikya khüdunü, au tsatso tingcho, au tsatso tingnung konü abinü kumung chah khüducho. Kumung chah khüduba khanglang, abinü trase ringsenü kumung la tsü pümnü yade. Abinü tingchah chade. Arüh kuika lang, arüh yo back side lang. Tutu jani adrong nyitsarüti pupu tanü, hiba tsati tsü künyang tanü tsunü yacho. Sünüsü abi keh chümüngucho kumung lang. Tunüo arüh khütang pupu tanü, hiba tsati tu tsü tsunü, künyang tanü taptanü yade. Abinü kumung langnü, bekhyah akhikya likonü, tasenü au tsichicho. Khode hiba azabanü, au tasenü tsichonü, aunü yuchicho ko aunü wükonü. Kheh müyungchanü, hiba azaba te, atsuthre te, itsuthre, nü tütrah, nü tsochong, ih hila lile. Ihnü nü wüpchonung, ihnü nü rangchonung, nü tütrah konü hita tu tsochong. Nünü ih chah mülunglango. Nüu chah, ih nüu chah, nünü mülunglango. Lunglang khanglang hita tu tsochong. Ihnü nü wüpchonung konü, yode hiba azabanü, tusü mülüm hokonü, tusü atraring pamüling mülikonü. Abinü, khodonü tsochocho. Hütsüta tsochode aunü rangcho. Hütsüeko, hila khüta choba hiba azarü aikyanü mütrakonü kumung la, trase pümcho khali, khode aunü ih hila lile. Ihnü nü wüpchonung, tütrahpü tsochong konü, lunglümnü aunü yochonang. Hütsütade abinü mütrakonü tsochocho, ko hütsüri aunü rangchocho. Hütsüeko hila ihsa apümnü müdhele, abinü au chah lunglangcho, hiba azabanü. Abinü hiba azabanü au chah yutsicho. Hütsüba yutsi khunü, abinü müdhele, ih hilanü tsochonge sü ih müngasenung, ih mümanümnung, tunüo uwanü, ih rangnung, ih khümchonung konü, abi chah hütsüba yutsi licho khunü, hiba azaba, azarü aikya hinü tsochocho. Hütsüeko ihsa khübibi khürü lala ihsanü mümüdhere, khürü lala ihsanü müngure, mahkhang nguchi khürü lala ihsa mülingnü nguchinung sü mükohre. Ta khode hiba yutsi tsü liro, Tsingrangba tsü ihsanü sünüsü müngu, sünüsü Tsingrangba chah müthapü. Tanyisü, sürünü Tsingrangba chah münguba Tsingrang chah yutsiro, hütsüba yutsi liro. Lede ihsa khüde wünge, tu nguchinge, tusü pamüling tikehenge, tusü thsange, ihsanü Tsingrangba lile, Tsingrangba-nü ih khümchonung e konü hütsüba alongdi tsü yopre, ko hiba yutsi tsü, Tsingrangba chahnü roba yutsi tsü lile, limih la liba yutsi hütsü mah, tangi Tsingrangba chahnü roba khüiba yutsi liro, nünü ihnü hütsüba yutsi tsü likhanglang. Tsingrangba tsü müngunge, müthapange, hütsüba yutsi likhanglang. Apüm la, tsürü apüm lanü Tsingrangba-nü ihsa khümchonung. Hütsüeko hila Johan 20:24 lanü 29 la ihsanü thingnü wükhanglang. Tatu nyengeba Thomas konü yonü lile. Hiba Thomas hi Jisu Khrista yola mono khüdu lile, mono khüdu. Jisu Khrista yo mono khüdu lile. Khode Jisu Khrista süpü nyümong asang u thsapü kangcheh rocho. Thali abi kangcheh lirocho, hütsütade monoti te adrong bichüronü Jisu Khrista-nü abi kangcheh liroko konü ngusohcho. Hütsütade hiba Thomas tsü arüh yola mülicho. Abinü la Jisu kangcheh roba tsü abinü la müngu. Hütsüeko khode arüh shangrütinü wüpü hiba Thomas te ihsa kangchehchoba Jisu Khrista sü la kangcheh liroko ko, ihrünü la shiroko, ihrünü nguko konü abi shangrütinü Thomas te yode Thomas-nü müyutsicho. Thomas-nü tatu nyenyecho, abi chah yutsi mülicho. Abinü yocho. Ihnü la müyutsi. Jisu Khrista tsü abi müyotala, kuchanü hamba, abi yo aiha, hütsüla ih müyungza mütsirang tashi, ihnü la müyutsinung. Mahkhang abi yo atringhangla tsunü chiba. Tsunü chiba, hütsü yo aihala, ih kheh hi mümarangchade. Ih kheh hi mümayode, ihnü la müyutsinung e, konü Thomas-nü lalingcho. Hütsütade arüh chotanü yade. Jisu Khrista achehnü arüh yola chürocho, chüronü shirocho, nührü te atbachi ling konü Jisu Khrista-nü arüh te yocho. Hütsütade thalinü Jisu-nü hiba Thomas te tsikonü Thomas, rung, ko nü kheh müyungza tsü, ih yo, ih kheh mütala. Tsirang, nü müyungza tsü tsirang ting, ih yo kuchal yo, arüh hila tsirang ting. Mahkhang la nü kheh tsü hiroba, ih yo tringhangla, ih tringhangla. Aiha hila tsü nü kheh tsü müyochang. Konü Jisu-nü khode Thomas te yochonang. Hütsütade du Thomas-nü yutsicho, abi mükhukehnü, ih Tsingrang, ih Abüdongba konü Thomas-nü mübicho. Hütsütade Jisu-nü Thomas te yocho. Nühnü ih nguba du yutsinung mah-o. Sürünü ih münguba yutsiro. Arüh khütoi akünyangnung konü Jisu-nü Thomas te yochoba lile. Hütsüeko hiba Thomas hi yutsi mülicho, abi chah tatu nyenyecho, akang ayung Jisu Khrista yo mono thsarü chingesü. Abinü müyutsicho mah do. Abinü müthaba de müngude müyutsicho mah do. Ta ihsanü la Tsingrangba tsü müngu mah do, müthaba mah do, tangi ihsanü yutsirü, yutsirü mah do. Hütsüeko ihsanü lede hita yutsi linung, azarüti, nührüsü azarü khüdu thsangesü la, hiba yutsi tsü likhanglang. Nührünü Jisu tsü noksa la ngure, Tsingrangba la müngu ting, tangi Jisu tsü noksa thraba ihsanü ngure, ya thrila. Tangi ihsanü Jisu khyang wü müshirü, müchota ting, müthaba ting, mahkhang Tsingrangba tsü müngu ting, müthaba ting, tangi sü la Tsingrangba lile konü ihsanü yutsirü mah do, azarüti, nührü azarü khüdu thsange, sünü hiba yutsi lirnang, Tsingrangba-nü müwajüneba yore, nührü khüde wünge tu nguchinge, nührü nyanung eba yore. Tsürü la lide yang Tsingrangba-nü khümchonung. Nührü mütsangnang sohnung. Nührü atirü kangsohnung. Nührü education adrong jünung. Amüla jünung. Konü nyitsarü atsa kangsohnung e. Sürünü ih chah yutsiro. Arüh khyang müwajünung e konü Tsingrangba-nü yore. Hütsü azirüti du yore mah ko. Azarüti te yore bai. Nührü azarü hiroh-i te yore bai. Hütsüeko hila Thomas roh-i mütatu nyenyenung. Ko hila azabanü au chah lunglangba, kumung lanü khüta to, khotonü, tu mülüm khaba mütraba khotonü khüta tsochoba, aunü rangchonang, hütsüri ihsanü sü, mülüm khakonü, bikya apüm la, khüde wünge sü la, o, Tsingrangba ite lile, Tsingrangba apüm la lile, konü abinü ih khümchore, konü lasih king la yoba konü, likhanglang, nührü apüm Tsingrangba-nü müwajünung, ko ihsa apüm aza azi mühle, khingkurü athrerü mühle, aikyo amüla mühle, ihsa apüm Tsingrangba-nü müwajünung konü, chengilang ihsa lesson nü, ihsa te hütsü tsingyure. Anyichoba, lümkeh yu, ihsanü lümkeh yu tsü, chengilang ihsa lümkeh yu. Anyüba Korinrü 4:18, hütsü thsanung. Anyüba Korinrü 4:18, hütsü nührünü khiting konü azarütinü hi memorize thsaba yoba khanglang, nührü khütang Tsingrangba-nü müwajünung, ihnü hita khire. Tunüo ihrünü anguba chah mütingre, ta amünguba chah tingre. Tu nguro hütsü aza chah tu lire, ta tu münguro hütsü müchangkaba lire. Ihsa yo lümkeh yu hütsü thsanung, chengilang ihsa lesson la, khüta Tsingrangba-nü, chah yudsinungba yochonü hiba faith, hiba yudsi tsü ihsa apümnü yobaba Tsingrangba chah yudsinü tusü situation amütsa ronge, limih la atsanyang ronge, tusü phamling ronge, Tsingrangba chah yudsiba amüwa ngunü akhümchola akünyangla linung konü hiba yukheh khüdu khunü ko hiba Tsingrangba yu khüdu khunü ihsa te changdare. Azarüti apüm khyang müwajüng. Hello, anyanya tsü azarüti. Lungdire nührü apümrü palu turüti, jünirüti, yochonyi nü pümyale be lungdire. Chünye ihsa lesson yang müroide, akhudiba, Abüdongba dangkhidangnang thsanung nü, dangkhidangnang thsare. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rung, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang. Nyümong mükhu tsiyongnung ihrü khyang chünye khülo. Ko, ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko atsatsa la ihrü tanü, ta amütsaba la ihrü khümchong. Tunüo yanglih zii ko ahechi amüla thsang. Amen. Ihsanü chünye, anyichoba müya. Lesson 4, mütse müla rangrang ku. Hiyo ihsanü nyichonung. Akhudiba ihsa lesson yang müroide, lümkehnung yo yu, Bible verse khüdu, hita khire. Nü lasih apümnü Abüdongba chah yudsing, nü lümcho ko müdhecho la, khodesü lungtalang. Choyo 3:5, thali khire. Nü lasih apümnü Abüdongba chah yudsing, nü lümcho ko müdhecho la, khodesü lungtalang. Hi lile nührünü hi memorize thsanü, lümkehnü hinungba khüdu kihchire. Ihsanü ade yunü yangrode, chünye nyichonungba yo, hiba yo lesson la, tu nyichonungba yo khala, mütse mülaba hi, ade Babel building, Babel Tower la, Babel Tower tsü thsade, mütse mülaba amünyi khüta shetacho, hütsü yo ihsanü, yukheh akhi kyolanü ihsanü nyichonung. Adikehla, likap apümnü, nyitsarüti khütoi limih la liro, apümnü yu khüdu, hita tu chonü lichele, common language khüdu, kha arüh khüdu speech tu ta chonü lichele. Hütade arüh ta lirode, arüh Babylon yo chakala, Babylon yo yangla, arüh ta rümchirüshide, khüdu anga plain area khüdu la, hütsü yo area tsü, Shinar bangla aning lichele, chaka tsü ning tsü, hütsüla, arühnü mütung yachele, arüh tsüla, li yachele. Hitade, arühnü yoba tsü, rung, ihsanü alinü ita lung külüpnung, ta yochele, taba tsü, atsü tusanungba tsü arühnü yochokala, hütsü külüpba arühnü building khüdu thsanungba nengdang, hütsüla tower khüdu thsanungba nengdang, hita yochele, hila thali arühnü tsü yobanü, arüh tsü alinü lung mübichiba, alinü arüh ita lung külüpnung dikehchele, hütsüba, arühnü, hütsü ita lung tsü külüpba thali yuchele, ihsanü, ihsa neng yohpünung ko limih jing müsupisunung nengdang, yangdi khüdu külüp, rangrang ku khüdu neng, ningchi thsanung. Ta yuchele, hütsü ata tsü, arühnü hütsünü, ita lung hütsünü, külüpba khanü, khüdu, ku khüdu thsaba, yangdong khüdu külüpnung, yangdong khüdu külüpba khanü, hütsünü lingchi, ningchi, heaven chi arühnü külüpba khanü arüh tsüla, künyangnü linungba khanü arühnü khüdu tsü arüh chotachele. Hitade arüh tsü chotade, Tsingrangbanü arüh thsayaba tsü tingchele, hütsütade arüh Tsingrangbanü hita ting müdhede, Tsingrangba tsü mükünyangchele. Arüh hi ade Tsingrangbanü yoba tsü, arüh yunü yu khüdu bichi lümnung khüdu yu khüdu ta thsaba hi arühnü khodesü amükohba müngunung. Khüdu khüdu nyichetanung kore ko, arühnü khodesü amükohba müngunung. Hütsüeko rung, ihsa mii, means Tsingrangbanü adela abi yo angels ti khyang yoroba. Ihsa mii rung, arüh khyang wüba, arüh yo yu khemüla jüba khanü, hiba arühnü külüpyaba hi tsü success müsasohnungba. Tunüo khala hi tsü khüdu, nyitsarütinü lümba tsü arüh yo Lümcho arühnü kohnungba yo khüdu, lümcho khüdu, amütsa, mütse mülaba khüdu liba tsünü Tsingrangba-nü tsü mükünyang adela, arüh yo yukheh müla jünungba, arüh yo tsü success müthsasohnungba adela arüh chotabanü, Tsingrangba-nü arüh yu kheh müla jishele, nü, arüh yu kheh müla jishiko, hütsübanü, hütsülanü arüh adela nyitsarütinü münyichehta, adela nyitsarüti münyichehta ta arüh tsünü arüh yo construction, arüh yo building khaba külüp yaro hütsü tsü mükülüpchehchele. Hütsü ihsanü chinye la nyichonungba tsü, mütse mülabanü khodesü ihsa akoh müngunung, Tsingrangba tsüla mükünyangnung khodesü. Hila ihsanü adikehla ihnü lümkehnung yu, yoba kyo, Tsingrangba-nü yoba tsü, nü lasih apümnü Abüdongba chah yutsing, ko nü lümcho ko müdhecho la khodesü lungtanü, ilung talang dasa yoba lile means, khodesü ihsa yo lümchung lanü tu, tanguchi, ihsa lümcho lanü tu, khodesü nü müsi takyang ta yoba lile. Hütsünü ihsanü lede abi chah du yutsinung, ko abi chah du yutsiba hanü, ihsa yo lümchung la mah, tanye süla, dangkhidangnangba, meditate thsaba hanü, abi yo lümchung tu liro, hütsü ihsanü nguchi ngunungba, khüdu tsü, hila Bible verse ta nyichore. Ade hila thali, Proverbs 16, arüh 18 la sü, ta yonü lile. Amütsenü atsanyang lang nüre, ko hongzichonü khülure. Tsü. Ihsanü khode mütse mülanü, khode kakhingnü, hütade ihsa lede success müngunung, ihsa tsüla alongchoba tsünü atsanyang du ronung. Taba, thali ihsanü khode hongzi kakhingnü, ihnü kohnung, ihnü kohnung, ihnü nguchinung kohnung, ihsa yo lümchung lanü ta lümnü, khodesü la akoh müngunung. Tsü Bible verse nü yoba liba tsü lile. Hütsünü ihsa yo akang la mii ihsanü, khodesü khüdu Tsingrangba khyang challenge roh-i ta müthsanungba ihsanü. Ihsanü khodesü mümütse mülanungba. Ihsanü lede khüdu humble thsanü, khüdu azikyah kangnü, azikyah kangnü du abi khyang mübü abi yo nguchi atsa, nguchi ta thsakhang la tsüla amüwa du ronung, ko ihsanü mülümthingba, ihsanü khenyi leba, Tsingrangba müyochebe liba, hütsüsü ihsa khyang müwajünung abinü. Hütsünü ihsanü, khodesü mükakhing kachinungba. Ade, nü müyarü khüdu, abi mütse müla kakhingba, ihsanü mükhenyirü mah do. Hütsüri Tsingrangba-nü ihsa khode mütse müla ihsa kakhingnü, ihsa khyang abinü, khodesü mükhenyinung. Ihsa khyang mümüinung. Hütsünü, khodesü mümütse mülanung, khodesü mükakhingnung, ta khang la ihsa tsüla amüwa du ronungba nü. Hiba ihsa chingi, yunü hilanü, ihsanü nyichore. Adela, mütam arüh khaiba ade, Babel yo, Babel Tower külüpko, hütsüba yo mütam neng tsü Babylon la-i, taba tsü tsü Babel mütam, pyangnü khüdu ta tsire. Tunüo khala, tunüo tsü tsiro khala, tunüo khala hütsüba mütam la, Tsingrangba-nü, arüh yo yu khemüla jisho yo, arüh yo yu papa papa külüp jüpüchoba, hütsü nengdang, hütsü yo meaning lanü, hiba, Babel rangrangku, rangrangku pyangnü ihsanü, ihsa yu lanü tsüta tsire. Taba English lanü la Babel Tower ta tsire. Ko hila lile, hiye ihsa chingi nyichonungba. Hütsünü, lungtire nührü apümrü, tsauwa la nyichokoba nü, lungtire, Tsingrangba-nü nührü alaa müwajüng. Amen.